Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Good afternoon, dear brothers and sisters. Please kneel for our novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, "Ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you." Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation, to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you, through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother. You have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus. Make our hearts like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home
peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help them. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Ipamibi na po niya to ang Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kababayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gapos. Ngunyan po aldaw ng Biyernes sa ikakagwalong semana sa ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mga intensyones, yun mga minasunod, pasasalamat in honor of St. Jude, sa kahagadan nin sarong devotee, pasasalamat kan Briones family, for Abigail Valeriano, kan Arcelias and Valeriano family, for the birthday, sa kagadan ni Aster Diolata, kan Borromeo family, ni Hana Pitero, kan Bueno and mga Liag family, ni Kiza Carinoza, ni Eina Baisa, for Fernando sa kagadan ni Ana Daet and family, for Arlene A. Humawan Item for DepEd 2026, ni John Warren A. Hemino, for John Warren A. Hemino,
graduated of University of St. Anthony 2026 MAED, ni John Warren A. Hemino. For Franz J. A. Hemino, graduate of University of St. Anthony 2026, and for items in DepEd 2026, ni John Warren A. Hemino. Mga espesyal na intensyon: to pass work interview of Kathleen Belhica and Angeline Borromeo sa kagada ni A. Borromeo. To pass the BFP application of Ian Chris Benitez, and to pass the LET September 2026 of Neil Francis Benitez sa kagada ni Ivan Chris P.R. Benitez. For safe travel sa kagada ni John Michael Santa Isabel Paranada. For speedy recovery of nanay sa kagada ni Susan Belieza. Para man sa special na kagada ni Hana Pitero. For fast recovery and healing of Romeo sa kagadan ni Ana Daet and family. For successful procedure of Mary Margaret Santillan, Santillan and Villanueva family. For good health sa kagadan Santillan and Villanueva family. For safe travel kan Bueno and Mangaliag family. To pass the Mechanical Engineering Board exam of Mark Earl Bobos sa kagada ni Dang and Joel Absalon. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, ki Froilan, ni Rosie B. Azopardo Cantara and family, ki Yolanda, ni Francia Dinaz, death anniversary of Felix Berto, kan Tagapuan family, para ki Norma Nestor, kan Sortida family, para kay Raul, Elvira, Cristina, kan Arcelias and Valeriano family, ki Merla, kan Samudio family, ki Ramon, ni Maricel Azotea, ki Henry, ni Shirley Bonaobra, for all souls, ni John Michael Santa Isabel Paranada, ki Nehemias and for all souls, kan ni RV Esparago. Para kay Manuel, ni Rom and Baksal family. Ki Josefina Sin Romeo Sr., ni Ana Daet and family. For Rafael, kan Santillan and Villanueva family. Ki Maria Lorela, kan Literal and Lieva family. Ki Salvacion, kan Bueno and Mangaliag family. Ki Concepcion Asin Juanito, ni Vilma V. Bersabe, ki Nida, sa kagada ni Sara, ki Maximo Sr. Asin Epitasia, kan Mesiona family. Banwaan nin Diyos, matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, an primerong biyernes kan bulan, iyo ang debosyon sa Sagrado Corazon. Lugod, mas masabutan ta kung ano ang laog kan puso ni Jesus, and then ma-imitate ta ining puso ni Jesus. Surely, kita ang laugan puso ni Jesus individually, asin kita man, lugod, igwamanin pagmangno, asin pagkamuot, para sa satuyang kapwa, siringkan puso ni Jesus. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, akoon asin pagsulsulan, ang satong mga kasalan.
Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako si Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Dios na makakamhan, pakapatawadan sa itong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maherak ka, kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Mamibi kita. Kaguranan, madya sa imong mga nasasangkuban, asin warasan sa mga nagahagad, ang daing tapos na karahayan. Tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, nakagibo, asin kagsakop. Ang mga linalang, baguhon, asin mga binabago, padanayon. Uli kay Jesucristong kaguranan niyamo sa imong aki, kay bamosing kan Espiritu Santo, Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Hinanyagon po niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Nahum. Hilnga, sa mga bukid naghihidali ang bitis, ni nagdadarakan marhay na bareta. Nagaharubay kan katuninongan. Magpinta ka si ka, o Huda, utubaan sa imong kapanugaan. Huli tadain na sagod paman, mabiyag sa imo, an maraot na tao. Bulanos na sa iyang na siyang napahamak. Ibabalik din kagurangnan ang kamurawayan ni Jacob, siring man ang kamurawayan ni Israel. Huli ta hinubaan sindanin mga mahabon, rinunot an sa indang mga sanga. Herak man sa banwaan na madugo, panok nin kaputikan, ninihinabasan, daing ontok an panamsam. Yaon dyan an linagatik kan pamakol, an ribok nin mga ruweda, mga kabayo asin lunadan na nagdadalagan, an silyab nin minasbad asin garod, an tambak na magadan asin mga bangkay na nagkakasiringkugan. Raramugan ta ka, susupugon ta ka, asin gigibuhon ta kang ngingisihan nin gabos. An gabos na makahiling sa imo masiribog, asin masarabi. An ninibebyo ng napahamak, si Isay an maherak pa sa iya. Sain ako mahanap nin mga maranga sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin nagtatao nin buhay. Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin nagtatao nin buhay. Haranina an aldaw nin sa indang pagkarumpag. An naaandam na kagadanan nagrarani sa inda. Huli taan kagurangnan maghukom sa iyang banwaan. An sa iyang mga surugoon sa iyang maherakan. Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin nagtatao nin buhay. Pakasabuton mo na ako sana ang Diyos. Dainin ibang Diyos, kundi ako sana. Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin nagtatao nin buhay. Ako ang naglulugad, ako man ang nagpapaumay.
Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin nagtatao nin buhay. Papataromon ko ang sakuyang espada, asin kakaptan ko ang sarayan nin pana. Sa kapag kabangisan, babaloson ko ang sakong mga kaiwal, papabayadon ko ang mga nauungis sako. Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin nagtatao nin buhay. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Babasahon na ginuno sa Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa siyang mga disipulos, ang buot na magsunod sako, magsayuma sa sadiri, pasanunan sa iyang krus, asin sumunod sako. Ulitaan buot magligtas kan sa iyang buhay, mawawara niya iyan. Alagad ang nawawaranin buhay dahil sako, makakamtan niya iyan. Anong pakinabang nin tawo, makamtan man niya ang bilog na kinaban, kung mawaraan sa iyang buhay. Anong ikakadulot ang aning mabawi ang buhay? Ulitan aki nin tawo, kaibaan sa iyang mga angheles, madigdi sa kamurawayan nin sa iyang ama, asin lambang saro, babalsan susog sa naginibo. Totoong sinasabi ko sa Indo, magkapira sa mga uyadigdi, day magagadan sa pa nadainin da mahiling ang aki nin tawo na nagdadangadang siring sa hade. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, naugma ako magmisa digdi, nagsisiring ba digdi, puro mga hobenes. Day ko aram nga, tataduman sa muya sa San Rafael, pero puro mga gurang. Day ka mo mag-usip, kung duman ka mo magsimba. Marahita digdi ka mo nagsisirimba. May aki pa man duman na spadi, pwede man dumanan mga hoben. Pero may mga debosyon gayud ka mo kay St. Jude. So, magdebosyon man ka mo kay San Rafael. So gusto mag-abroad, so gusto makakuha ng boyfriend, so may problema sa pamilya, magdumang ka mo ki San Rafael. So tanganing tabangan ka mo sa pag-abroad, paghanap ki boyfriend na foreigner, o Pilipino, pwede man, tapos may problema sa pamilya, so duman ki San Rafael. Mga tugang, 2 points. First, sabi ni Jesus, ang buot na sumunod sako, magsayuma sa sadiri, pasanon ang sa iyang krus, asin sumunod sako. In most churches, digdi sa Satuya, ang enot na yaon sa inutan is the resurrected Christ. Easter, the risen Christ. Pero binabago na ngon yan. Kung magdumang ka sa katedral, ang yaon sa inutan, crucified Christ. Kapag yaon ka digdi sa Legazpi, ang yaon sa inutan, Kristo na nakapako. Magayunon pati ang Kristo na nakapako sa Legazpi. Ang altar, ang retablo, magayunon man. So, nakaduman na kamo sa Legazpi. Baka dahil ka mo nakaabot sa Legazpi, sagud sa nakamo digdi. Pag-abot digdi, maulit naman ka mo pabalik na naman duman. Makaabot lamang ka mo duman. So, dahil kung gusto nindo digdi sana, bala man ka mo. So, why is it that we have the cross in our retablo? Nga krus ang yaon sa retablo, pasakit ang ipinapahiling sa to, padusa ni Kristo duman sa krus.
it shows that by that cross, we were redeemed. Dahil sa krus na iyan, linigtas kita ni Kristo. It shows that Jesus also suffered, that Jesus underwent difficulty, that Jesus endured His passion. Iyo man iyan ang patutuo kan sa kan krus. Siring na si Kristo nagsakit, siring na si Kristo nagpaasan kan krus, iyo man ang aagihan kan tawo. Na kita, if we want to follow Him, kung gusto mo maging disipulo ni Kristo, magsayuma kan sa diri, paasanon ang krus, asin sumunod sa iya. Maagi man kita nin sakit. Pero there are differences. Kung nagdadara ka ning sakit, pero daig kang Diyos, mamundo ka, maluya ka, you are in despair. Pero kung nag-aagi ka sa sakit, pero igwa ka ning Diyos, igwa ka ning Kristo, igwa ka ning paglaom, igwa ka ning kusog, so igwa ka ning pagsarig sa iya. So mga nag-aagi ning sakit, pero daing Diyos, masungit, mas pumapangit. They are not taking care of themselves. Pero so mga igwaning Diyos na nagsasari, na may pagsakit, pero may Diyos, nagkakarigos, nagpapahamot, magayon, guwapo. Because they have hope, they have courage. So, iyo iyan ang imbitasyon sa to ni Kristo. If you want to follow Him, you have to carry your cross and follow Him. Pagsakit, sisadigdian mga tios, mga mayayaman ka mo, sisadigdian mga tios, sisayan abo na magtios, gusto na magpahingalo, arabo man ka mo, sabi ko bagat, magtios-tios ngo na, you have to carry your cross. You have to bear your suffering. Dahil ko mantiga suggest, pero wag muna kayong mag-deny kan tios na igwa sa kinaban. We have to continue. We have to persevere. And then I hope, sa pagtios tang ini, yaon si Kristo na iniibahan kita. Tanganing, we stay beautiful and handsome even though grabe ang pagtios. Second, sabi digdi, hulitaan buot magligtas kan sa iyang buhay, mawawara niya iyan. Alagad ang nawawara nin buhay dahil sako, makakamtan niya iyan. Anong pakinabang nin tawo, makamtan niya ang bilog na kinaban kung mawaraan sa iyang buhay. Ako ngayon nakamtan ko na ang gabos sa kinaban. Natry ko na ang gabos sa kinaban. Maging sikat, mga kasalan, natry na ngaya, arog kaiyan, pero you are destroying yourself. Nawawaraan sa imong sadiri. You are being eaten by the world. So, iyan ang nangyayari sa imo. So, kasalan kang kinaban, lust, gluttony, envy, anger, gabos na iyan, envy, gabos iyan na kasalan, kinakaon ka na kan, kinaban. Ang tigtataram ni Jesus, if you want to follow me, if you follow me, you will have true life, totoong buhay. Because if you don't follow Him, you are being eaten and destroyed by the world. Nauubos ka kang kinaban. But if you have to follow Jesus, if you follow Jesus, you can be more productive and you can be useful for the betterment of the world. Iyo iyan ang tigahagad sa to nin mahal Diyos. Kaya lang, dipisil man gayud iyan sa buton. Dahil na ngaya, Father, iyo na ngaya inian buhay ko, magparainom ki gin, magpara-party. This is my life. Magpara sayang kan sa kuyang oras sa cellphone. This is my life. That will be your not productive life. Pero the Lord is inviting us to live the true life, which is accepting Him. Lastly, ang gusto ko mandigding itaram, sa pagsayumakan sa diri, when we do prayer, we have to have this attitude.
Ini ang pinaka magayon para sa ko na pamibi. So sinabi ni Mama Mary, susuglugod sa kabutan mo. This was also said by Jesus when he was at the Garden of Gethsemane. Bako ang kabutan ko, Ama, kundi mangyari lugod han sa imong kabutan. Pagsayuma sa sadiri. It is not what I want, it's not what I am pleased to do, but what do you will for me? What is your plan for me? What is your designs for me? Pag nangangadji, ang iba sa to, gusto ko ini, gusto ko iyan, mangyari ini, mangyari ini. Pero bako iyan ang pinakamarhay na maging proseso o maging dynamics kan sa tuyang pagpangadji. Lugod, gusto ko ini ang minamaot ko kagurangnan, pero magsayuma sa sadiri, bako lugod ang kabutan ko, kundi ang kabutan mo. Kung bako ini kabutan mo para sa ko, matugot ako, masabot ako. Pero it doesn't mean na dahil na kita ma-effort, it doesn't mean na dahil na kita mahinguwa, tagabos na sa nakabutan ni mahal na Diyos. Of course, if you want it for yourself, you have to listen to God, and God will give you instructions and guidance tanganing mako amoan sa imong minamaot. Maski nga ni kung ginibo mo na ang gabos, pero kung bako talaga para sa imo, there and then, mataram ka, kabutan mo kagurangnan, ilugod ang mangyari sa ko. Mga tugang, duwang bagay. If you want to follow the Lord, you have to carry your cross. Kay puhan, nagpapasan kita nin krus. Asin pang duwa, ang pinakamagay na pangadji, kagurangnan inian sa kuyang hinahagad, mangyari lugod, ang susog sa imong kabutan. Magpamibi kamo mga tugang, tanian sa ko asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ngunyan po, gagamiton niya to ang mga pamibion sa Sagrado Corazon. Kagurangnan, namimibi kami, hilingaan mga dulot sa daay masabing pagkamuot, kan puso, kan namumutan mong aki. Tanganing ansa mong dinulot, maging para sa imo inakong atang, asin kabayadan, kan sa mong mga kasalan. Hulki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal Lama, Diyos na makakamana daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa makangalas na pagkamuot, mantang nakabitay sa krus, dinusay niya ang sadiri man sa napara sa to, asin nagbulos ang dugo asin tubig hali sa hirog na linugadan, na naging burabod din mga sakramento kan simbahan,
tanganing nabihag kan bukas na puso kan paraligtas, ang gabos padagos na maugmang magsakdo sa mga burabod nin kaligtasan. Kaya kaiba kang gabos na santos asin angkeles, sarabay kami nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanagad banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibi kami, pakabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanim para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay. Asin pagpasalamat, binaaki ni, asin tinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kay ni. Tayni ang sakuyang hahawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tayni ang kalis, kan sa kuyan dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, hindi pagibuho nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum mga kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, takaning malubos mo siya sa pagkamuot. Kaya bakan sa mong papa, si Leon, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga gadaan. Ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya rahi kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkani gumaging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw si magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo.
Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian. Girumdumunta that we have crosses to bear, and then there are also those who have bigger crosses to take. We pray for them as we call God our Father. Ama niya mo na yaon sa langit. Pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa araw-aldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo an mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kaguranan, urasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalad kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulitas sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo. Hansa kong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Hasi papagkanigoan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita nin katuninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa.
Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, ang sakramento ning pagkamuot, nagpalaad sa mo sa banal na kaugmahan. Nahuli kay ni, kaming danay na magdarakan sa imong aki, makanood na magpahayag sa iya man sa nasa kapwa. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po, prayer to the Sacred Heart of Jesus. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips.
I come to ask for this favor. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire, may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, pray for us. We stand. Announcement. Sa liwat, if we want to follow the Lord, we have to carry our cross. And the best prayer is, this is what I wish, I pray, but let it be your will, let be your will be done. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, as in Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay sa katulinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagkamu, Diyos
kung may mga mapabless da po,